kvöld kostaði 7,8 miljónir bakvörð og síðan voru þeir að kaupa auðvitað Steve Sitwell sem ekki sjórið með góða vinstri fót vinstri bakvörðurinn og þá Asti Jón hann setur boltann inn á teiginn og þetta hættulegt og nei Gareth Barry skorar fyrsta marki eftir 3 mínútur og 12 sekúndur Gareth Barry færi boltann inn út og gerir hóskutur kúna úr stöðunni sinni og kemur Asti Jón hattar hann aftur og með skotið Ég á ekki til þetta aukatekjur og þetta var Þetta rosalegt að sjá, tvær sókvömmur Já, þetta Þetta tröll að hendur Þannig síminn ekki í boltanum Það Agbona Hór sem með hann hér og Hoskutur í vandræði með hann og hér kemur Agbona Hór komin í gegn og glæsileg afgreiðsla hjá Gabriel Agbona Vel spilað, Björn Daniel, sjáðu þið stafakki núna Sendi boltan á Tryggva og hvað gerir Tryggva núna? Og Tryggva með skot og Gótt mark Matías Guðmundsson eftir fallega svo Þetta mark leiksis Björn Daniel þessi ungi strákur með þessa fínu sendingu Tryggva með flottan bolta fyrir og Matías skalla boltan yfir í netið Kemur sendingin á þeirra og Lásen er skalla og hann búinn að skora Martin Lásen búinn að skora fjórða markið Þessi sterki Dani hér að koma aðstofnilega í 4-1 á 64. mínútu Í byrjun og það náttúrulega bara einbeitingarleysi og menn náttúrulega bara ég veit ekki hvað menn voru að hugsa kannski verið að bera einhverja virðingu fyrir þessum mönnum sem við þurftum svo sannlega ekki að gera en ég meina eftir 2-0 þá náttúrulega fór allt út úr gluggann sem var búið að leggja upp með og við allavega reyndum og spiluðum á köflum ágætlega ég meina það ekkert að segja þetta var bara ekki nú gott En gríðarlega samt sem áður, þeir eru gríðarlega fljótir þarna fremstu menn vilja og það eiginlega réðuðu bara eiginlega ekkert við? Nei, við réðum ekkert við það, en það, sko, vissum við það fyrir leikinn að þeir eru með fljóta framherja og það sem að varða okkur að falli var náttúrulega við spiluðum eitthvað hjálpaður. Það náttúrulega erfitt að vera einna mót einum á þessa menn og hérna, og við náttúrulega vorum ekki nógu duglegir að hjálpa hver öðrum og það nú einna leiklunum í þessu leik að það þarf að hjálpa hver öðrum inn á vellinu og við gerðum það ekki, þess vegna fengum við okkur mörg En það var Hattarann aftur og með skotið Ég á ekki til þetta aukatekjur og þetta var Þetta rosalegt að sjá, tvær sókvömmur Já, Þetta tröll að hendur Þannig síminn ekki í boltanum Það Agbona Hór sem með hann hér og Hoskutur í vandræði með hann og hér kemur Agbona Hór komin í gegn og glæsileg afgreiðsla hjá Gabriel Agbona Vel spilað, Björn Daniel, sjáðu þið stafakki núna Sendi boltan á Tryggva og hvað gerir Tryggva núna? Og Tryggva með skot og frábært mark Matías Guðmundsson eftir fallega svo Þetta mark leiksis Björn Daniel þessi ungi strákur með þessa fínu sendingu Tryggva með flottan bolta fyrir og Matías skalla boltan yfir í netið Sendingin á þeirra og Lásen er skalla og hann búinn að skora Martin Lásen búinn að skora fjórða markið Þessi sterki Dani hér að koma aðstofnilega í 4-1 á 64. mínútu Í byrjun og það náttúrulega bara einbeitingarleysi og menn náttúrulega bara ég veit ekki hvað menn voru að hugsa kannski verið að bera einhverja virðingu fyrir þessum mönnum sem við þurftum svo sannlega ekki að gera en ég meina eftir 2-0 þá náttúrulega fór allt út úr gluggann sem var búið að leggja upp með og við allavega reyndum og spiluðum á köflum ágætlega ég meina það ekkert að segja þetta var bara ekki nú gott En gríðarlega samt sem áður þeir eru gríðarlega fljótir þarna fremstu menn vilja og það eiginlega réðuðu bara eiginlega ekkert við Nei, við réðum ekkert við það en það sko vissum við það fyrir leikinn að þeir eru með fljóta framherja og það sem að varða okkur að falli var náttúrulega við spiluðum eitthvað hjálpaður það náttúrulega erfitt að vera einna mót einum á þessa menn og hérna og við náttúrulega vorum ekki nógu duglegir að hjálpa hver öðrum og það nú einna leiklunum í þessu leik að það þarf að hjálpa hver öðrum inn á vellinu og við gerðum það ekki, þess vegna fengum við okkur mörg En það var það kom gríðarlega góð kafli þarna svona síðustu 15 mínútur fyrri hálfleiks og mjög mikið af fallegum sóknum og gott mark Já, ég meina, auðvitað sýndum við það að við getum spilað frábæran sóknabolta ég meina Þetta flestir á Íslandi viti það, en það er bara þannig í þessu leik að það þarf að verjast líka og við gerum það ekki nógu vel, þessum að töpuðu leikinn.